Tapi salawat yang paling sempurna itu naseng Nabitta, itu salawat Ibrahimiyah, itu Bukhari Muslim. Iya. Jadi aja na de tabaca, ka ibacamu iyaro to? Iya tassempajang lima wettu, tette tabaca. Iya tattahayya paccappura, tette tabaca. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina, kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala Sayyidina, wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Tette ibaca, itulah salawat yang paling sempurna. Itu hadis Bukhari Muslim itu. Iyanaro salawat sukku asennero. Iya ko makkeda mopi, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad," atau "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad." Tania pa salawat sukku iya tu. Apa depa natama Nabi Ibrahim. Iya mi yasengnge salawat sukku, dialai kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim. Iyana riaseng salawat sukku. Menurut penjelasanna dua tellu tau panrita pahakikie, nigi-nigi bacai akkatellu napasitodongi, nappa millau doang, maka itu pintu langit dibuka. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwalil muqtahimi. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala Sayyidina Muhammadin wa ila jami'il anbiya'i wal mursalin wasyuhada'i wassalihin wal malaikatil muqarrabin wa li masyayihina wa masyayikh masyayihina wa li ikhwanina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Syaikhul lillahi al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma nawwir qulubana wa quluba jami'i man hadara fi majlisina hadza binuril ma'rifah wa ilmil mukasyafah wal basirah wal iman wal islam. Ya Fattahu ya Alim, iftah qulubana wa qulubahum futuhal arifin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalatu wassalamu bi'adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, agisna sari'an bi isati. Yang kami muliakan dan kami takzimi para jamaah, ibu-ibu jamaah safari muslimat Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidenreng Rappang, terkhusus Ibunda Ketua Muslimat beserta seluruh jajaran pengurus. Yang kami muliakan Bapak Kapolsek, ya, Bapak Danramil, Bapak Camat, dan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama, beserta Ibu yang mewakili Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Sidrap, beserta seluruh tamu undangan, hadirin wal hadirat, para alim ulama, para tokoh masyarakat, terkhusus Akhinal Fadil, sahabat saya Ustaz Abdul Waris, sekaligus beliau adalah Ketua MWC Nahdlatul Ulama Kecamatan Pancalotang. Alhamdulillah, hari ini kita bersilaturahmi, dan seluruh jajaran guru dan pembina DDI Wanio, ya. Iya, dan seluruh tokoh yang sempat hadir. Alhamdulillah, napasita rupaki Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong masagenewe. Namun sebelum saya melanjutkan tausiah atau mau'izatul hasanah, willauwi, mari kita sejenak mengirimkan suratul Fatihah kepada almarhum Bapak Haji Muhammad Said. Beliau adalah inisiator berdirinya sekolah kita, sekaligus doa beliau sehingga perjuangannya, sehingga keadaan seperti ini bisa kita alami. Olehnya itu, sebagai takzim kita ke beliau, mari kita bersama-sama menghadiahkan suratul Fatihah. Ila hadhihi niyah kulli niyatin shalih, ila hadratin Nabiyil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammad, wa khususan ila arwah Haji Said. Syaikhul lillahi al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin, amin ya rabbal alamin. Terima kasih Bapak Ibu sekalian. Ini ada tema semangat. Nggih. Jadi NU sebenarnya itu kan empat, yaitu ko NU eppa. Nomor siddi amalia, amalanna. Yang kedua adalah fikrah. Kemudian yang ketiga adalah ghirah, semangatnya. Kemudian yang keempat adalah al-adl. Iya, jadi iyatu ko NU melo itanrai Ahlus Sunnah wal Jamaah Nahdiyah, nappa itu amalanna irisseng memenni. Karena fikihnya itu sebenarnya fikihnya Syafi'i, tapi menerima empat mazhab. Jadi itu ampai NU itu toleran. Dena magala mappasala. Cuma alena mi tuli ipasala. Iya. Cuma karena tuli ipasalaki, kemudian kita membela, seakan-akan kita ini yang melawan. Makkiro. Jadi, napasalai te kunnue, napasalai bismillah, napasalai baca doa salamae, napasalai doa bersamae, napasalai istighosah, yasinangnge napasala. Kemudian kita melawan itu dengan dalil, nasengngi membikin kekacauan. Makanya silakan jalankan. Maulid bid'ah, Isra Mi'raj bid'ah, ai tapajokka bani, pajamotu gora ko caui. Iya, barenna yolo cau, iya ga toli mappasalai, iya ga toli pasalai. Idi mani bawang. Nah, kan itu kuncinya. Makanya karena kita punya dalil. Nasaba iya tu agama ya Pak Bu, itu butuh sanad. Makanya saya itu ceramah, de tu nengka makkeda menurut iya, saya ndak berani. Karena saya bukan mujtahid. Jadi taniaka mujtahid, yasengnge mujtahid orang yang sudah berhak menyampaikan pendapat berdasarkan dalil Al-Quran dengan hadis. Na kega tau wedding barani passu pendapat, nabacami haddese'e nappa alena barani simpulkangi. Orang yang menghafal minimal 600.000 hadis Nabi. 600.000 haddese wedding yapala, yapala pakorangnge, menguasai ilmu nahwu saraf, balaga, ma'ani, kemudian ulumul Quran, Al-Quran, ulumul hadis, kemudian fikih dan usul fikih. Asera paddissengeng nakuasai nappa wedding mengeluarkan pendapat. Nah, itu. Jadi kita di NU itu masih pakai menurut Imam Syafi'i, menurut Imam Malik. Karena dia adalah ulama yang hafal ratusan ribu hadis. Jaji matu kongka pendapat ipassu makkoro natakko salah, magampang, dena to malasa ulu. Apa Imam Malik mani tanai? Kan begitu. Sama ji Pak Camat, narekko pasenna Pak Bupati, napalettu na de nasapaka masyarakat, makkeda bammi lo mutanai Pak Bupati. Alena mi podangnga. Nah, kita juga penceramah begitu. Kenapa pakai pendapatnya Imam Syafi'i? Bukan mengatakan menurut saya. Karena orang yang berhak mengatakan menurut saya adalah orang yang kapasitas ilmunya itu menguasai sembilan ilmu. Nah, itu ya ampai, Pak, de ubarani. Ya ko engka do, makkeda menurut Imam Syafi'i, maka menurut gurutta Kali Sidenreng. Iro gurutta Kali Sidenreng, pendapatna matu Imam Syafi'i napake. Iya, jadi saya itu nanti kalau ditanya, "Mana koro pendapatmu?" Gurutta Pukali makan. Atau gurutta pau itu, lo numuntane, itanai gurutta, nakkeda pendapatna Imam Syafi'i. Nanti Imam Syafi'i, makanya orang masuk surga itu bisa dengan syafaat ulama. Ah, makkiro. Jadi itu hadis Nabi, orang masuk surga itu bukan apa iya ko amala'ta mi melo ipake tama suruga silada-ladaki. Iya tona cinampa massempajang, iya tona kalesse-lesse. 5 menne massempajang, sitengnga jangngi maggosip, na bangkerro. Ya kan gitu. Ya kan begitu. Ini yang penting saya anukan. Saya ndak salahkan, tapi ilmu itu memang harus. Makanya, iya tu okko agamae de na magampang, Pak Bu. Banyak hal yang harus ditinjau. Makanya upasengi yang di Nahdlatul Ulama ini, ibu-ibu muslimat ini, baca salawatan, ka itu salawat e maka moega. Tapi salawat yang paling sempurna itu naseng Nabitta, itu salawat Ibrahimiyah, itu Bukhari Muslim. Iya. Jadi aja na de tabaca, ka ibacamu iyaro to? Iya tassempajang lima wettu, tette tabaca. Iya tattahayya paccappura, tette tabaca. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina, wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Tette ibaca, itulah salawat yang paling sempurna. Itu hadis Bukhari Muslim itu. Iyanaro salawat sukku asennero. Iya ko makkeda mopi, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad," atau "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad." Tania pa salawat sukku iya tu. Apa depa natama Nabi Ibrahim. Ah, iya mi yasengnge salawat sukku, dialai kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim. Iyana riaseng salawat sukku. Menurut penjelasanna dua tellu tau panrita pahakikie, nigi-nigi bacai akkatellu napasitodongi, nappa millau doang, maka itu pintu langit dibuka. Doanya diijabah. Nah, iya tu ampai ko to melo millau de baca ketellu iyaro. Tapi de nako sempajangnge, isaliwenna. Mattahiyya kamake tabaca ketellu. De, isaliwenna mi. Makanya ulama kita mengajarkan, kega wettu na makanja ibaca, de to gaga makkeda iya, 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 iya. Makkeda toni tetapkan, cuma engka mi yaseng wirid. Yasengnge wirid, sikkiri ibaca, imma gina aya, imma gina salawa atau doa, tapi iyaro ibaca idi pattentui wettunna, idi to pattentui jumellana. Iyanaro yaseng wirid. Iya matu ko taamalkangngi matteru natakko engka barakka'na talolongeng, makkedai warid. Tania waris ya. Warid. Nah, iya ko makkedani warid berarti barakka'na sikkiri e iya amalkangngi mannennungeng. Jadi itu aja anunya, Pak Bu. Jadi kedidi mani bawang, makkeda iya ko meka jokka ubacai. Kan begitu, engka tau makkeda ko meka matinro ubacai. Namo iya mero salawat, kan mega to, iya ko makkeda salawat sukku berarti iya tu. Iya mi ko makkeda salawat pokok ka biasa ya kalinga to. Bicara ogi salawat pokok nasaba magi nangka pokok nasaba engka sukku. Magi nasengi salawat pokok makkeda bami Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Iya bami ro, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Kega wettu dipake. Mega gunanya itu dalam ilmu hikmah itu. Iya ko engka asu mabbuka setang, biasa ki mangkalinga to, makkeda, "Au." Iya banna tu tabaca, langsung mammekko iya tu. Ndak usah aja tarukkai. Akkarabani Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, mammekko iya tu. Tanpa disuruh diam itu diam. Iya ko engka olokolo mangaru, iya to tibaca. Tenang iya tu. Iyanatu ampai, iyatu nasuroki baca tau panrita ko to melo jokka. Kalau sudah naik di kendaraan, mamotoroki, mangotoki, tabaca iyatu. Iyanatu nakkeda gurutta, degaga tau leppo asu ko iyatu nabaca. Nasaba de nulle asu poloi olona tai ko iyatu nabaca. Binatang itu mabela mopi ko matinro iyatu moto. Itu barakatnya itu salawat. Iyanatu nasa te salawat pokok. Iya matotu napake narekko cie te nakenna paremma. Ko melo i matinro nabaca iyatu. De nakenna paremma tu. Yasengnge paremma paddissengeng nasabari de namemmoto te. Iyanatu biasa makkeda campai mage niala gaganna. Iyami tu ibaca. Iyanaro, apa? Iya, hipnotis. Iyanaro ibaca itu salawat pokok. Iya, magi naka salawat pokok kan maponco itu. De nalai Sayyidina, makkedami, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad." Engkau pa maponco na iyaro. Kau pa maponco. Iya ko maponco e na iyaro, tanniana salawat, makkedamani te salawat Jibril. Iyanatu ibaca makkeda sallallahu ala Muhammad. Nah, itu. Jadi, de naga cau ponco iyaro, de naga makkeda Muhammad, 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 de. Tapi iyatu makkeda Muhammad, itu ada hadisnya. Jadi kalimat Muhammad itu sebenarnya ada malaikat yang menjaga. Iyanatu ampe to matoatta riolo ko engka tau melo buang makkeda Muhammad. Kan begitu? Dan itu bisa ditolong. Nah, itu. Saya dapat hadisnya, ada di rumah kitabnya itu. Iya, ko engka tau makkeda dega dalelena engka. Itu orang tua kita dulu itu naruntuk maneng iyaro makkeda ka ina magala memang tima baca gurutta biasa bahkan lu makkero naruntuk maneng. Kita kan pelajari salawat nih. Nah, itu salawat kan mega. Nah, tadi yang saya bacakan salawat burda itu. Maulaya sholli. Iya ko iya tu naamalkan tauwe, insya Allah dena kekurangan nganre. Aja tamasela makkeda engka dena ganna asewe, dena ganna, ganna insya Allah. Cukupkan. Ya ko kui pesantrennya namalkan te dena paja tame tu dalle'na tu sikola. Iya, itu Maulaya Sholli itu. Makanya Kiai Wahab Hasballah itu berwasiat. Salah satu muassis Nahdlatul Ulama. Jadi muassisnya itu Kiai Khalil Bangkalan Madura, Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, Kiai Wahab Hasballah, Kiai Bisri Samsuri. Ada yang menambah Kiai As'ad Samsul Arifin. Jadi itu tiga Kiai Wahab Hasballah itu mewasiatkan siapa yang mendawamkan, ya sangi mendawamkan nigi-nigi tau pakkuli-kulingi nabaca, maka dia tidak akan pernah kekurangan makanan. Namo pole paccekli, yasengnge paccekli serra lampe, de gaga-gaga melo iduppa. Ya ko naamalkan itu, insya Allah de nacappuri anre bolana. Istilahnya diselamatkan itu dari kekurangan makanan. Iya. Itu barakahnya itu salawat burda itu. Tapala maneng moto? Depa. Iya. Itu tadi yang saya baca, gampang mo tapala to. Iya. Kemarin saya ke Tebu Ireng, di Madrasatul Quran Tebu Ireng. Itu salah satu pondok tahfizul Quran yang punya santri 1.500. 1.500 santri. Nah, kemarin saya sempat tanya, makkedaka, apa cidi-cidi kabupaten? Makkedaka, bagaimana hebatnya santri di sini menghafal Al-Quran? Nangka manani je pole seluruh Indonesia? Magana hebatna makkapala, nasaba pesantren-pesantren paloso'e lagi maderri makkeda maga hafalanna. Dia mengatakan, hafiz terbaik yang diwisuda kemarin di sini, Pak Ustaz, 5 jam setengah, 30 juz. Satu kali duduk. Iya. Jadi ciceng mi tudang, Nabacai 30 geso, empat orang yang menyimak. Dan itu wisuda terbaik. Tidak ada salah sampai selesai. Iya. Jadi, iya tu ko komputer maderri mopa heng. Itu barakahna Quran. Tapi kalau itu kan masih biasa. Jumlah santri 1.500. Sidogiri itu kan 17.000 santrinya. Jadi makanya, iya ko makkedai te pesantren besar di Jawa, ya besar tongeng tu. Iya mi di ko ku Sidrap nakkeda pesantren besar, paling 1000 santrinna. Itu. Iya ko ku Jawa nakkeda 1.000 santrinya, makkeda itu pesantren rumahan. Bettuanganna pesantren bola. Nah, itu. Ko 1000 santrinna. Kalau dia 17.000, kalau kayak Temboro itu kan 24.000. Iya. Jadi, itu pesantren. Saya juga pernah ke anu, Bapak. Pesantrenna gurutta ko NTB. Iyo, pokoro manyameng memang. Cuma de' mi nulle terapkan idi. Sebenarnya rumah seperti ini makanja. Jadi iyaro pesantrengnge napasangi toa. Napasangi toa koro siddi desa, pasangi toa. Ipasangi corong. Jaji de' nako masigi itaro corongnge, itillo ko bolana masyarakat e, okki coppo bolana itaro. Lebbi 20 toa koro siddi desa. Jadi iya ko mappangajiangngi guru ko pesantrengnge, nangkalinga masyarakat e, magguru toni ko bolana. Jadi iyaro santrinna tannia bango ko ero pondok e, namo iyaro masyarakat e, pabbalu kajue, padangkangnge, gae ko mai mappesantreng maneng. Nah, itu kakak makanja tu, iye. Cuma iya ko ke kampotta macai, paganggu-ganggu tu be matinro nangka to patoli manenna, manenna. Kan begitu. Iya, jadi sebenarnya itu bagus, Pak. Iya, jadi magguru. Jadi iyaro ustazna okko mi pesantren mappagguru kitab fikih. Tapi nangkalinga maneng masyarakat e, okkui dare'na magguru, mattangangi okko galungnge nangkalinga, oh, makkoro pe hukumna sempajangnge, iyaro rokon-rokonna, naggurui matteru. De'na nalao ustaz e maddakwa okko bolana masyarakat e, nasaba okko mani pondokna. Ka makanja tu iye. Iyo pu idi masyarakat ta iya nemmoni corongnge naliwa nasaba de' mo pada mangingi. Gitu kan. Jadi memang perlu pembiasaan. Iya. Tapi sisala memang, iya ko anak pesantren na pura botting, nappa jajiangeng anak, nangkalinga suara-suara carama makkoro, nangga biasai. Nasaba purani naalami. Iyami ko tau de' nangka na pesantren mangkalinga, cia matinro matanna. Aja ni je to mabela, Bu. Iyanaro bang majjenne ko to me matinro. Iya ko tau mabiasa majjenne ko me matinro, de' na me matinro matanna ko de' najjenne. Iya to ko tau de' na mabiasa. Ina iya na pura nagessa wae rupanna to lillala matanna, cia matinro matanna. Seddi mi ana me matinro matae. Kenapa? Karena itu faktor kebiasaan. Iya. Iyanatu ampai tau panritata makkeda passa-passai jo alemu massempajang subuh 40 subuh. Kan begitu. Iya mupassai alemu massempajang subuh 40, manyameng iya tu lo monri. Pada mitu PNS e ko engka lai mutasi. Engka lete kampong mabela, iya ko bunga jokkai maddareke bela paga, tapi iya naganna 30 nasa macawe-cawe moja saddi. Itu karena sudah terbiasa. Iya na, iya ko beradaptasi ni. Pada mia tu tau koe pasae sadena onro roppoe. Biasa ki runtu tau sadena onro akkabeang roppoe. Iya ko lalo kidi tutu iga kapo paga maperrato te monro ko. Iya te ko tu dena ni maui. Mabiasa ni ngakna. Makiro. Iya. Aja na to mabela ko engka bola misalna engka pammanu benrenna to. Iya ko to tamu nasa we seru paseddi te manu di makkeda de seddi ga bauna. Karena kenapa? Sudah terbiasa dengan itu. Iya. Iya, makko mati tu ko ke pesantren e, kadang massu mappengajian maga. Mega ni makkeda palinga-linga, makko motu matu narap aja. Iya, jadi ini penting saya kan, artinya dalam kehidupan beragama memang penting. Iya. Itu kehidupan beragama e mesti berjuang aja nakkeda, wai marejjing, de, bertahap moki. Demi tu nurulle siseng. Makkeda harus sukku to sempajangnge, sukku to baca korangnge, sukku to sikiri'e, sukku to passidakkae, sukku to, oi, de nulle, de nulle. Tette engka salah. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, masing-masing orang diberikan keistimewaan oleh Allah dalam satu ibadah. Idi mani keraji massidekka, ya ko sumbangan, oi, dega caui, nangka si masigi bangun, kasi ko tu sumbanganna. Tapi ko suro mappuasa, ukun rupaga. Naseng namunya tu ramalangnge sa dipapanrasa-rasa to. Itu. Tapi ko passidakka masija. Jadi tinggal mana keahlianta, istilahnya kega menyameng tasedding. Cuma semua ibadah itu juga penting. Nasaba engka maneng mo tingkatanna ibadah itu. Sedekah ada tingkatannya, sholat ada tingkatannya, kemudian zikir ada tingkatannya, makanya engka yaseng sayyidul istighfar, banyak itu. Iye mangaji engka ayat-ayat khusus. Iya. Jadi aja takkada pada-pada, tidak. Allah memang mengistimewakan. Hari-hari juga begitu. Engka esso Juma istimewa, ada hari raya. Kemudian dalam 24 jam, engka to tu makanja wettu-wettu, sepertiga malam. Jadi engka metto, aja takkada pada-pada muya tu, de, engka wettu makanja to massumbang, engka wettu makanja to massempajang, engka wettu makanja to millau doang, engka wettu makanja to massikkiri. Iya. Tapi iya idi mareppae, idi mani bawang, makkada iya keke udapi, jaji mato. Makkada keke udapi, tapi iya ko tau panrita tu nappagurung, iyano riaseng cerdas beribadah. Engka ibadah kualitasnya besar pada waktu tertentu, tapi kalau dikerjakan di luar waktu itu, de napada. Kegana contona, passidakkai ko subui. Ya sedekah subuh tetap matanre. Nasaba dua kelompok, malaikat millau doang, malaikat pajaga wenni siba pajaga essoe millau doang. Makanya tu tau massidekka subuh itu biasa terhindar dari bala. Sebab engka metto malaikat millau doang. Tapi iya ko duha meni tassidekka, dena. Sisala, namo 10 sabbu tassumbangeng pada-pada, dena padana. Aganna dena pada, doa malaikat. Nah, akhirnya, jaji tausahakangngi makkada subuh. Iya to mena lo, ko tolona masigi sebelum massempajang subuh. Assumbang memenni, namo dena mega. Ya, yang penting rutin. Cuma kami pesanna gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani, guru sekumpul Martapura itu makkada, kalau mau terhindar dari pembakaran api, minimal 70.000 sedekahnya satu hari. Tapi aku tau de nulle. Asa iye 70 sabbu namo 10 sabbu siesso makatore jing. Tapi kan banyak aja betul. Termasuk kalau mau terselamatkan itu, yang kita sebut dua ayat terakhir Quran Surat Taubah itu. Tamalkan itu. Iya. Jadi ayat Al-Husni itu. Laqad ja'akum. Itu diamalkan itu, Bu. Tujuh kali di waktu maghrib, tujuh kali di waktu subuh. Aja tasalai iyaro, jangan tinggalkan itu. Karena itu amalan, pitu singkerru'na. De tangkalinga kareba maja, tidak akan mendengarkan kabar buruk. Yasengnge kabar buruk, Bu, dene ro makkeda kareba maja, makkeda tidak. Yasengnge kabar buruk makkoe, engka anak tello salah, napalettukengngi te makkeda engka anak mokoro makkoe. Itu terhindar dari situ. Artinya dijaga keluarga dari keburukan. Iyaro yaseng tidak mendapatkan kabar buruk. Aja takkada doccili mi de nangkalinge, de. Keluarga itu dijaga dari perbuatan buruk. Iyanatu nakkeda te sima'na tau panrita. Yang kedua, de to nakennaki musibah tiba-tiba. Karena laqad ja'akum itu bisa mengangkat bala. Iya. Kemudian, pappalampe sunga. Ah, iyanatu ko memang malampe sunga, pappalampe sunga, pappalampe umuru, ya malkang itu. Iya. Tapi akkapitu ibaca ya. Kan engka bacai pura massempajang assara. Jadi nama degaga. Karena makkedami sikir pagi dan petang. Kiyasa petang. Areweng. Na iya ko pura assara arewenni. Itu. Iya ko makkedai pagi, pura massempajang subuh, lettu duha, iyana riaseng pagi. Jaji aja takkeda cedde ladde mi tu wettunna, de, maka lampe wettunna. Iya ko pagi, nadapi tu tette 10 ele mopa iya tu, apa de pernah tangesso. Ya makkiro. Ini. Jadi itu penting. Iya ko arewengi assara lettu sebelum isya. Ah, makanya yang paling banyak itu sikir pagi dan petang. Iyanaro batta amalkan, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu huwa rabbul arsyil azim. Iyaro cappa'na bang At-Taubah. Iya, pabbura. Pak, itu 10 ayat pertama Quran Suratut Taubah, ketugunana lima ayat pertengahan Quran Suratut Taubah itu juga. Lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah dan dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah. Kemana fungsinya itu? Ya, ko lima ayat terakhir, pabbura tau tama-tamang. Makanya sebenarnya di sekolah itu harus tahu, guru-guru itu harus tahu. Ko engka anak-anak kerasukan, talebani wae ko kaca, tabacangi lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah. Tawarrungi ko ro wae, nappa tapinungengi ro nanae, talai sesa, tapittikengi ko matanna kiri kanan. Iya natamamu iya tu wae, massu iya tu jingnge. Itu cara mengeluarkan jin ruqyah dengan ayat. Ya, paham itu? Lima cappa na tau bai baca. Itu anunya. Iya, ko tau tama-tamang, tapi iya ko tau naganggu kasi salah. Karena jin itu ada empat. Engka tama, engka ganggumi. Iya ko naganggui, de natama. Tapi tuli maseleng. Engka to makotu cama tinro matanna. Iya, tuli liu, tuli lala matanna, iya na mega tau maseleng. Ada orang begitu. Nah, orang seperti itu sebenarnya baiknya suroi baca, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa nabaca, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Nappa naiso tama, nagettengi tama nappasana. Kemudian dia masukkan ke dalam tubuh, kemudian dia lepaskan pelan-pelan, kemudian tidur. Insya Allah tidak diganggu itu. Iya. Iyaro ko engka tau cia matinro matanna. Pak sidi to lasa iya tu. Cia matinro matanna. Iya. Tapi de to gaga ko di. Iya mi mega tuli me matinro matanna. Iya. Ya tosi ko ciaki matinro, mega tinrota Alam Nasrah. Ibaca kapitu ko manga assarai, akapitu ko subuh. Tidak banyak makan dan tidak banyak tidur. Iya. Nah, ko itu barakat. Saya pelajari itu dari gurutta. Iya. Namo sijammi tinrota siesso siwenni. Insya Allah. Itu. Jadi, ko maddojaki. Tapi Alam Nasrah, itu, Al-Insyirah. Palakmo to? Iya, apal itu. Tapi ibu-ibu saya wasiatkan, ini saya ijazahkan khusus, baca surah Al-Insyirah minimal 100 kali dalam sehari. Sehari semalam. Idi mani bassaparangi wettu kegi-kegi tadapi. Yang penting minimal 100. Tapi aja na tapikiriki anak-anakta makkeda agaro jamanna matu, ndak usah. Cukup rutinkan saja itu. Insya Allah, Allah akan menempatkan anak-anak di tempat yang baik. Iya, itu kuncinya. Jadi minimal 100 ya. Iya ko de tullei satu kali tudang dua kali. Iya ko de tullei akkalima, masa mana 20 ko purai loro. Iya ko de tullei 20 sebelum loro, 20 sudah loro, 20 sebelum asara. Kan begitu, bisa selesai itu. Yang penting cukup 100. Sitonganna bisanya lebih 100, tapi 100 lah. Ya ko gennani 100, insya Allah. Amalkan itu. Orang-orang yang ingin mendapatkan juga kesuksesan itu. Karena surah itu memang dihadiahkan kepada Rasulullah. Surah Al-Insyirah. Tidak ada orang yang mengamalkan surah ini itu diturunkan derajatnya. Selalu dijaga oleh Allah. Itu. Diperbanyak membaca Al-Insyirah. Tali panguppu aga. To? Pangka to tu tau malangganang ero. Ya nalena mancaji mata Alam Nasrah. Tidak masalah. Iya. Cinta terhadap surah itu. Kemudian, itu tadi amalia, Bu, ya, manessa matotu. Jadi, salawatan, istighosah, yasinan, ya, ziarah kubur, kunut subuh, basmalah dibesarkan ketika baca suratul Fatihah, doa bersama, itu kan, tahlilan, syukuran. Aja to makkeda maccera, ya, maccera bola, maccera posi, maccera wet, aja takkeda maccera, syukuran. Ya ko maccera wettang, akkedaki syukuran 7 bulanan. Aja na takkeda maccera, maccera, maccera. Itu maccera. Kan banyak. Maccera oto, maccera. Jangan. Cukup syukuran. Iya. Jadi, ko engka otota, meta salama-salamaki, aja takkeda maccera oto, akkedaki syukuran mobil baru. Tasakkuran asenna. Makkedaki pigau, meki mabbarasanji di meni bawang. Makkeda maneng ka mabbarasanji, Nabitta makkeda, de nasukku teppe'na siddie tau mateppe' selleng, narekko de naiyasei pappojinna lokko ria daripada lao ri sininna sewa-sewa. Makanya iyatu ampai to matoatta riolo, mitau ipakei otona narekko de napura nabaca salawa. Iyanatu ampai makkeda barasanji ko jolo. Namo tu engka ko pura mannasu-nasu. Namelo anakna manre, tappa nabampa limanna. De pura-pura ibaca. Makkiro. Nasaba magai, mitau iko de gaga barakka'na. Karena dia harus selalu mendahulukan salawatnya. Naiya nasengnge alena salawa barasanji. Apa mappammulai de najaji Nabitta irampe, lettu matena, lettu berdiri untuk mengucapkan salam, barasanjimi. Iya ko makkeda bami, "Allahumma salli ala," maka naponco. Itu, makkiro, iyanatu ampai engka barasanji. Saya, pondok saya yang saya bangun itu, poda meto gurunna. Setiap malam Jumat, abbarasanji ko. Yang pura mabbaca Yasin, iyana pura Isya abbarasanji ko. Itu. Anak-anak itu dikasih baca barasanji, baca barasanji. Kenapa? Karena itu salawatan kepada Rasulullah, kemudian mahalul qiyam. Iya. Pak, itu nanae, Pak, Bu, amalanna mi pokok. Iya na talaten mo, insyaallah. Iya. Apa itu ampai anakta ko massikola, jangan khawatir. Pondok tahfiz juga di sini, Ustaz. Iya, engkana santrina. Alhamdulillah. Iya. Anak-anak kita itu luar biasa. Tapi iyatu nana ko pesantrengnge telaten. Jadi aja taganggui. Pa engka to tu lasana anak pesantrengnge ko rewe toli matinro. Sitinro-tinrona. Iya minoto ko memang manre sibawa sempajang, iya napura si matinro si. Karena memang di pesantren tidak ada waktu jedanya. Nah, iya tu magguru, Bu, sijammi magguru pada ko to mabbingku 3 jam. Itu beratnya itu otak. Makanya tenaga administrasi itu biasa masija maubang. Iya, iya, berat itu karena pikiran. Iya, tasakamai magampang iya tu pakantoro e. Iya tu pada miko apa namu iya tu aronewe. Siba makkunrai kade na pada. Iya tu aronewe engka batasanna ucapanna. Iya naliwengi iya tu mapeddi mana lelena. Pai tu ku guru sikola aroane narewa lao bolana nitanya ko benena makkalami itu. Dena namega bicaranna. Pak magai, matekkoni manenna. Iya ko witai okko di penjelasan ilmu neuroscience itu, aserami sebbunna kata paling maksimal kalau laki-laki. Bahkan ada yang tu cuma 6.500 kalimat nulle pau. Iya naliwengi iya tu, ai mapeddina lele nako manenna. Iya makkunraie engka dapi 12 sebbu. Iya, de aja tasalah paham. Makko memang tiha. Sijajiang memang iyaro. Iyanaro ampai Nabitta, aroane kan makkunrai suro iya tu. Menjaga dua kalau ingin masuk surga. Antara dua paha dengan antara dua bibir. Kan iya disuruh jagaiwi. Lisannya dengan syahwatnya. Kan suruh jagai itu. Itu ampai ko makkeda ko meki tama suruga, magampang ladde. Na appami ana suruangi Nabitta ko meki tama suruga. Nomoro siddi, jaga salat. Namassu ero sempajang lima wettu, tania to sempajang sunnah, sempajang lima wettu. Yang kedua puasa, puasa parellu tomi he. Kemudian yang ketiga menjaga syahwat. Yang keempat takzim kepada suami. Iya ko janda ki, na tellu mani atu. Iya. Iya janda manyameng. Apa tellu mani? De to ga janda koe. Mega. Kan makkiro. Kayami tu nasuroangengngi. Kenapa? Karena memang di situ kunci. Pak itu makkunrai bahaya ladde. Sering wanita itu lalai. Barakna kega. Tette 12 liwa 10 menne natama loroe misalnya. Na tette sitengngana ni siddi, demopa nappa sempajang, tappa halangengngi. Haid. Pekkoni makkero. Karena ada sholatnya, dia sudah dapati sholat duhur. Nadapini sempajang loroe, tapi de najamai nasaba macapai. Maka wanita seperti ini ketika berhenti haid mesti mengqadha sholat duhurnya. Mesti mengqadha, tapi tania loro bawang ya. Iya kokkui mangaribie, natakko macarepaki natama mangaribie na depa. Pas misalnya makkeda meki massempajang mendapati waktu maghrib, natakko halangangi nanti berhenti haid, mesti diqadha itu sholat. Mesti diqadha karena didapati waktunya. Iyo pui di aroane ka de gaga masalah. Itu? De gaga yaseng makkeda macarepa ka. De, makkunraie mi. Makanya di situlah kenapa wanita itu disampaikan bahwa ketika dia mampu menjaga sholatnya. Kan banyak itu, mega to tu salah paham. Loro na halangang, pajani halangang mangaribi, naseng loro pi ko bajai. Pak sisambungi, de nakkoro, yaseng sisambung, maccanne asenna iya tu. Yasengnge sisambung, kapan berhenti haid, langsung mandi wajib, kemudian sholat. Tapahanni? Iyana demo patapahangi makkunru tongengngi. Iya. Ini penting. Makanya itu sempajangnge, Bu, adaan. Ya ko makkeda adaan wettunna. Qadaan berarti tania wettunna. Iyana mega qada. Mega. Iya ko kalau di fikihnya Ahmad Syarwat itu, iya ko engka tau biasa wettunna kallolo de nasempajang. Matoa mani nappa mainga massempajang. Makkeda pekko niro sempajangnge nasalaie, kalau fikihnya Ahmad Syarwat itu mesti ganti semua. Iya ko 20 taung, 20 to taung mutolai. Itu ya. Kalau Ahmad Syarwat itu ganti semua karena kewajiban yang tidak ditunaikan utang selamanya. Jama manengngi. Kalau fikihnya Ahmad Syarwat ini. Makkeda pekko carane jama e, assempajang loroki, ya ko tama loro, bere jama ni jo sempajang loro, puraki massempajang loro, akkadde siki massempajang loro untuk aleta idi tatolaiwi, bajanna makosiro, assara matu makoto, ya ko 20 taung, berarti taung siapa ko? Taung 2024, 2054 nappa paja. Iko fikihna Ahmad Syarwat. Ada juga pendapat mengatakan tidak usah. Karena orang yang berdosa kemudian bertaubat itu sama dengan tidak pernah berdosa. Makanya toba bawang no. Nappa aja namusalaiwi. Pannennungan ni. Mega ni makkeda, ya. Betul kan, nanya magampang. Iya. Ada yang pakai itu. Iya, karena dia menganggap bahwa yang dulu-dulu itu kita sudah mintakan diampuni oleh Allah. Engka na makkeda de, pegaini sempajang sunnahmu untuk menutupi kekurangannya. Tapi ya kiyaro na pendapat pertama nasa, de je na mejaji. Mana kaje sunnah e tutupi wajib. Tette i tette moti mujama wajib e. Makkiro. Engka to pendapat makkeda de, ya kongka dalle mulo Makkah melaksanakan ibadah umrah, qada i sempajammu ko Masjidil Haram ciceng. Itu sudah bisa menutupi sekian puluh tahun. Iya. Aja to sita salah paham. Nasa aja nape wassempajang lao pa umrah matu napa silauang ba. Makunru to iya tu. Iya na. Iya. De to ga malo lisu lo umrah koe. Ha? Sering ada ya? Ada ya? Saya kalau umrah, Pak Bu, biarlah maksimal satu kali satu tahun. Iya, maksimalkan. Supaya umrah ini tidak hilang sakralnya. Apa engka to tu lasanna tau lito malo lisu umrah. Nangga biasa men. Iya. Pada miko tollo rekreasi ko tempat wisata nakkalima ni lao. Iya, dena na heba. Jadi berkata dena na heba. Iya. Makanya supaya tidak hilang sakralnya. Kemudian ibadah umrah itu kan ibadah pribadi kalau saya. Engka pesantren, Bu, saya ndak usah jauh-jauh, cukup pesantren di sini. Iya rodita melo tenrekeng umrah, taperrenni cinnata, tapatama ko pesantren. Talengi anak pakkapala korang. Mateki matu, de napaja jalang iya tu. Iya ko pahala umrah, cicangi menre, iya mini reke ko loki, dega tambahanna. Tapi iya ko tapatamai okko nabbangungangi te masigi, nabbangungangi pondok tahfiz, manessa. Talolongeng manennungengi itu. Kenroki je melo lo de tamate. Na iya ko mate ki, depa namate, tabbara-barani waramparatta. Apalagi tau manangnge, pajaiwi. De to ka tau manang apa? Hah? Iya. Iya na de na idi nawa-nawai aleta kenroki. Coba gare. Tuoki lagi maderri nala tauwe. Apalagi ko tau mate. Namake ga tau tuo mopi lala-lala matanna niala darana. Iya. Depa na to mate, ya apalagi ko mate ki. Tataroang memang iya aleta onrong, takkibuareng memang iyanatu ampai makkeda pakanjaki bolana tau matemu. Iyopi diasengnge bolana tau mate, yaseng kiburu'e. Kiburu'e natuli nasemme, nattehele maka tanre, tania. Nengka haddesana Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi bangun masigi okko lino nasakarana Puang Allah Ta'ala, laibangungengngi istana ko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyako meki pakanjakiwi bolana tau mateta, abbangung masigiki, pahalana diniatkan untuk almarhum. Aja mo naciddi masigi, namo siddimi jendela tatuju. De to nakkeda ciddi pa masigi yakkibua, de. Karena yang penting engka batutta maddekke, iyanatu ampai iyatu Yahudie, mata-matae maccuri Nabitta wettunna malaikat dapureng. Kan kata Yahudi maccuri. Iyanaro toli maccuri Nabitta, macconri lo, aga jero istilahna, kombe. Riolo makkedai te kombe. Toli maccuri, maccuri Nabitta. Iyanaro toli pasipulu, pasipulu to, naseng kaditu labai, kaditu labai. Iyanaro wettunna leppa Nabitta massau-sau, narapa kada to bangun masigi. Memang kolonna. Tu Masjid Quba e. Kan depa nadapi Madinah. Leppa bangun masigi, serai sibawa. Patangngesso mi najaji. Iya, tapi batunna Yahudi mabbereng. Apa nappai rapa Nabitta maka to bangun masigi, nangkalingai, nasaba makkibua Muhammad onrong assisalam. Jadi nengka tau tuli sisala-sala ko masigi Yahudi ya tu. Itu. Jadi nasaba makkibua Muhammad onrong assisalam. Iyanaro napasipulung maneng iyaro padangkangnge Yahudi ero rempai batu, aja najama jama-jamanna ro. Namatogi nengka tau Nabitta ni podani makkeda meko tu irempa, nase cocok ni. Iyanaro nabagi, nasa dua lo watta, dua lo timoro, dua ku irijang ya pamonri tengnga. Namappamulai pura subuh ni rempa, assara mani napaja maddempa. Genna to mani ero batue ipake mabbangung masigi. Jadi iyaro batue naddemparengngi Yahudi, iyanatu mancaji Masjid Quba. Na iyanaro wettunna mate, dalam risalah itu, mate, mappangewang malaika'e. Makkeda malaika Malika, pajagana naraka, nasa, isa naraka iya. Makkeda Ridwan, de, isa surugai. Nasa de, naiya napanrasa-rasa Nabitta, naiya narempai, nasa cocok ni, tapi ero naddemparengngi mancaji masigi. Nappangewang malaika itu. Iyanatu naiya makkedai Puang Allah Ta'ala, de, patamangnga suruga, tapi dia tidak menikmati surga, tapi dia menjadi pelayan di dalam surga. Iyanatu ulama fikih mengatakan, orang-orang kafir Nasrani yang belum balik kemudian meninggal, itu masuk surga menjadi pelayan. Dalam fikih itu. Tapi aku balik gak ini? Iya. Jadi, iyanaro na ipatama suruga. Apa batunna maddekke mancaji masigi. Idi okko itu, rempa ni semmeng. Rempa ni batu cella. Rempa ni kessi, rempa itehele mata najaji. Iya. Makomi itu sitonganna. Jadi, ka de nirulle dipatettong, de nirulle mappagguru ko pesantrengnge. Jadikan andil supaya engka koro, istilahnya tawata. Ka ko nonrite tuli jala pahalana. Makkuami tu, apa iya ko umuru e de namalampe. Nabitta pura millau, "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sabain," 60 70. Alena metto millaui, Nabitta metto millawangi, "Puang, untuk umma konna 60 na 70." Aja namalampe ladde. Apa mitau iko madosaki na mega ladde dosata. Pa iya ko boto ite nennemi pulona taung umuru'na de to, paling 40 mi tau boto na paja. Pa de nanulle lari. Itu. Iyo po umma-umma maddioloe kan engka dapi 700 taung umuru'na. Bayangkan ko 700 taung umuru'na na boto, nenna tu haratuna tau boto lebbi. Maga nettana lai paressa iyaro. Iya. Baik ko tau tuo cinampa, Pak, de na mette paressa. Ennemmi pulona taung umuru'na. Tatareke ni gare. Sejangi matinro. Tette 9 wenni tatinro. Tette 3 subuh moto ni berarti 6 jam. Matinro siki kosi tette 1. Tette 3 berarti 5, 6 jam. 7, 8 jam. Kali ni gare 60 taungnge. Ih, nasiagami wettutta massempajang, sempajang subuh 5 menne', loro 5 menne', 10 lah. Taloni ala 10 to, subuh 10 menne', loro 10 menne', assara 10 menne', mangaribi 10 menne', isa 10 menne', 5 kali 5, 50. 50 mitu menne', de' nagenna sijang. Ih, naruaki tu jam matinro. Megangngi tu tinro tani sempajatta. Manre sijang. Nih, maggosip 2 jam. Nih, nagani, magani kegana miak dennuangi. Sempajang kajili-jili. Pakkeda tellunrakan, gajero pani garo. Kalalo makkeda, pura nagajero nak mabbere salang aga ka. Itu bettuanna dene rulle ladde pasukku yero. Iyana tannia pahala pole okko anak-anak pesantrengnge, pahala pole okko masigi'e, pahala, oh, manrasaki. Manrasaki. Usahakangngi nengka andilta, aja lalo. Taba iya ko idi malolongnge tanata ko maiye, engka galutta siddi hetto. Aja tabagiang manengngi anakta. Tapodangngi makkeda, "Aserana pulona are muala. Taronga 10 are. Sininna sele'na patama maneng masigi'e. Patama maneng pesantrengnge. Tamanga guru sikola." Makkomi tu. Tette jala matteru, mappangewangi pe anakta imonri matu, taniana urusatta, kadang kamu ya tawaku matteru. Iya. Ini yang kadang orang tidak pikirkan. Pak, iya anakta, ipassikola lagi, lo Juppandang, iya mina talipo ko cappu idina. Iya. De' nengka natalipongi makna makkeda madisi-disi moki ma purani ga manre, de' memanna. Iya mi ko kasi ma SMS, "Assalamualaikum, ma." Kasi anu mei waja. Iya. Iya ko engka dikirimangngi lettu, nasa lettu dikirimata, de' natalipongi iya tu. Manassa tuoki iya, apalagi ko to mate. Nawa-nawai gare. Iya. Manrasaki, makkeda lakkaiku, "Iya, de' namu lakkai." Mateki baine makko to. Makkeda puji ladde lakkaiku, de' gaga iya tu. De' gaga mettari lakkaina ko bolana ko mate tellumpenni. Siwenni metu nasalemmani pakabbongi matu. Makko tiha. Terrimo tu jolo siuleng duampuleng, ko gennani limampuleng nanontong na pele karto micawani. Iya, makkuami tu. Enggak makkua. Apalagi keadaannya makkokkoe, we. Mappakainga kaya, Bapak. Kenri melo lo de tasalai lino, eta tuomo pasti mate. Nah, makkoro. Iya, namo maga tapojinna tu pe ulawetta aja tuli pasilonjo, pasilonjo. Pada tau malasai pake toko emas berjalan. Iya. Pak, iya si mega wita makkokkoe lala maneng, weh. Iya. Iya tu makkunrai, perhiasannya sewajarnya. Iya, aja na talliwa, namo doccilie ma ko puli-puli benre. Kania golong-kolong, katoni tasakna. Ai, jangan. Jelas kada, nanukku moje, cocok ni. Natteang agamae anu talliwe-liwe'e. Iya makanjae khairul umuri awsatuha, lao tengngae. Biasa-biasa aja na. Iya. Aja na mega ladde, wih. Kani pole benreng, kani okko lala sing onro tonang. De nalai soti liwe caina. Tapi de to gaga muslimah makkoro to. Iya, alhamdulillah. Iya ko engka muslimah makkoro mi passahada pe mettu. Mi passalawa. Jadi ini penting saya wasiatkan, Bu. Ya. Tapi yang ketiga itu adalah girah, semangat. Semangat ber-NU. Semangat ber-Ahlus Sunnah wal Jamaah. Semangatta penting. Saya melihat kemarin sampai meneteskan air mata melihat ibu-ibu muslimat itu pawai. De nakasi nulle jokka itu luar biasa. Mengatakan ini semangatnya. Iya. Iya. Saya, oh iya, luar biasa ibu-ibu muslimat ini. Dan itu kita insya Allah kita doakan bersama menjadi santrinya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Karena para wali-wali Allah kan begitu, Pak, Bu. Jadi usahakan, Ibu, jangan kendor semangatnya, tetap berjam'iyah. Itu penting. Kemudian saya wasiatkan, ini ada hal penting, cuma kadangkala kita lupakan. Gaga ya lupai. Sebenarnya begini. Kita itu seperti listrik. Pada sitongenna listrik. Listrik itu punya tarapo. Tarapo itu adalah sumber energi. Jadi kita sama sebenarnya. Hidup ini ada taraponya. Iya, tarapo itu adalah zikir. Jadi itu ampai aja taleppa pole ko sikiri. Makanja ladde iya tu ko puraki massempajang parellu, ibaca istighfar e 40, la ilaha illallah 40. Kanja ladde tu. Jadi astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Istighfar 40 kali. Puraki mati ero, bacai la ilaha illallah juga 40 kali. Bisa dibaca afdaluz zikir, fa'lam annahu la ilaha illallah. Aja takkeda la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jangan. Jadi la ilaha illallah itu diresapi. Makanya kan ada yang menarik itu. La ilaha illallah. Makanya kan ditarik itu. La ilaha illallah. Kan ditarik dari bawah itu tujuh latifah. Tapi itu kalau di dalam tarekat. Ko idi aja mo. Ya banna ro tapalamperi. La ilaha illallah. Banna ro. Baca 40 kali. Itu juga menguatkan iman. Apa iya ko makanja itu teppe'e, namo lasa-lasa cedde, de na tagganggu. Tapi iya ko teppe'e malemma, iya nappai more-more, nasai de na ulo anu ene na. Make ke tau makkotu, woi, suro lo mabbere jama, nasai nakenna ka asam urat. Tapi iya ko lawi jala siesso maddemme de na marigaga. Itu lo mallanra de na marigaga. Kena gere asam urat. Itu. Iya, na suro lo masigi na sempat dilakka, de nulle rokok. We, loi mabbajasi sipolosso de na paja tuli makkaliccua, aga je tu pale. Iya, ko teppe makurang mako memang, Pak. De nulle. Anu cedde yaseng mega, anu mega yaseng cedde, ko teppe mako massumbangi 2.000, maega niaro, tau madodo teppe ne tu. Engka dina 500.000 nasa, maega niaro 2.000 e, iya ko tau matanre teppa'na de, nasa icedde ladde, ya jokko mitu teppa e, pada mitu ko makkeda, kesabaran ada batasnya. Dega batasanna sabbara e, teppa e mi engka batasanna. Iya ko malemmai teppa e, mariaba to sabbarana. Nangka tau cedde-cedde maneri, bosisi, serasi, awe, awe. Ya makiro. Jadi, iya itu yasengnge terbatas, Bu, tania sabbara e terbatas, teppa e mi terbatas. Jadi, iman itu menyebabkan kesabaran terbatas. Maga itu ampai Nabitta makkeda degaga batasanna sabbara, nasaba memang makanja teppana. Makkeda wi memperetto iya anu kia bangsana ki pakoro purani lau galullu. Iya, karena memang teppana tayasei. Ya begitu. Jadi aja takkeda kesabaran juga ada batasnya, degaga. Iya mi engka batasna teppa e. Jadi ko makanjai teppata. Nah, iya ko meloki perbaharui teppa, iya tu la ilaha illallah. Baca tu la ilaha illallah. Sibawa mangaji-ngaji. Makanya ibu-ibu upasengi, dalam satu hari jangan alpa mangaji, kecuali dalam keadaan haid. Tetap lihat Al-Quran. Namo tapala, ite Quran. Engka tu barakka'na ko Quran ita. Itu dijaga mata itu. Iya. Ko tulle aja tak kacamata. Ye? De, tillaui, tillaui. Engka tu tau, iya ko makkacamata, de nangaji. Iya ko nalagai kacamatana manessa. Iya ko jokkai napasang pa kacamatana. Tapi iya ko mangaji nalegga, itu barakka'na Quran. Illau mematti, makkeda, "Puang, tajagaiang apa kitakku supaya weddingngi toli engka materra pake untuk baca Quran." De naleggai Puang Allah Ta'ala itu. Nalengi nasaba nissa kada melo pake. Iya. Mega, mega runtu. Bahkan tadi itu saya duduk sama-sama tadi pagi. Iya, naseko mangaji ka, Ustaz. Ulegga kacamataku, kabur ko makkacamata ka. Tapi iya ko jokka ka, upake kacamataku. Itu luar biasanya itu. Kawe barakka'na Qurannya itu. Kita baca namo de na mega, Bu. Aja mo nakada sidi geso. Namo silampami. Iya ko de tulle siddi na halamang. Tabaca matteru, tabaca matteru. Tapi ko napa siteru-teru ya, baca siteru-terui. Iya ko misalnya makkeda sitengnga pili mi tabaca, tasambung si matu, tapasiterui. Iya ko 5 taung inappa lettu, 5 taung toni. Dena marigaga. Iya. Makanya tu ampai tuli rewa, makanya gurutta kemarin Syam Amir itu kan jelaskan itu. Bahwa dari mana sumbernya itu, ko makan mappatamma Korang itu, napaletti Qul a'udzu birabbinnas, napalewa malai alif lam mim. Makanya ko engka tau mapanre tamma ka makkoro. Yo mi biasa ko mapanre tamma, de nanale alif lam mim, latu Qul a'udzu birabbinnas, baca doa ni, mestinya kembali ke alif lam mim dulu, gangka humul muflihun. Bettuangenna ro Korangnge nalettu, parewasi, nalettu, parewasi. Makkiro. Kemudian akkapala Korangngi, tapalai. Makkeda de naulle mapala umate, Ustaz. Na tania toji suroki mapala 30 geso. Makkedami apalai Korangnge. Magai, iya tau makkapalae de nalettu hafalanna, iya ko mate tetap dihukumi penghafal Al-Quran. Itu barakkana. Iya kapalaki, makkeda sijori mi, sijori tona. Oh, masa mana kata baca ke 700 de tulle mapalai. Nah, makkiro. Jadi mestinya itu, anu, apalagi manyamani makkokkoe engkana HP to. Cuma kalau saya tetap pakai Al-Quran, lebih bagus. Supaya usahakan inang ke Korang ko bolata. Itu. Jadi elliki Korang, nitaro ko bola. Apa iya tu Korangnge nappai karawa, 2000 memang ni appalanna. Depa ni baca, nappai karawa. Itu hadis Nabi. Bahwa menyentuh Al-Quran itu 2000 hasanat. Iya ko HP de gaga. Maka kunru. Maka tu kunru. Weh, sijanna lebbi maccarama. Sijang sitengnga ya? Hah? Oh, maneng ka de petate tellu ni, Bu. Ini kalau prepare. Tabe, jadi itu tadi ya, usahakan. Tananungangi makapalaki, ya ko juz amma, juz amma nah. Juz amma na tapala, tabacai Wadduha gi la yawa tapannanunga. Apa engka to tu barakkana Wadduha ibaca setiap pagi tu sampai ini. Magai. Barakkana tu, Pak Bu, insya Allah dena mate makaleleang itu tau. Meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Iya, tu barakkana tu. Kemudian itu selalu dimudahkan kehidupannya. Dena mega masalah nahadapi itu dimudahkan. Itu Wadduha la yawa. Itu barakkana itu. Karena saya pernah menghitung itu berapa ayat. Dan itu ada di hikmahnya di ilmu adadi. Iya. Itu barakkana Korang itu luar biasa. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Saya mohon maaf atas segala kekurangan. Terima kasih sudah bersilaturahmi, Pak Kapolsek dengan Pak Camat, Pak Danramil, Pak KUA. Terima kasih terkhusus Sohibul Bait, Ibunda, makasih dengan seluruh jamaah muslimat. Saya kira ini yang penting saya sampaikan. Saya tadi diminta baca doa, Bu, ya. Mestinya Pak KUA yang sohibul wilayah. Bapak Ibu sekalian, mari kita sejenak berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الصلاة والسلام بعدد ما في علم الله عليك وعلى آلك يا سيدي يا رسول الله. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت رب العرش العظيم. رب خالق كل شيء. رب الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم يا من لا يشغله سمع عن سمع، ويا من لا تغلطه الكثرة المسائل، ويا من لا يتبرم بإلحاح عباده الملحين عليه، أذقني برد رحمتك وكرامة استجابتك. يا الله نحمدك يا غفور يا شكور، يا رحمن يا رحيم يا شافي، اشفنا شفاء لا يغادر سقما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الذي علمنا يا رب، اعتماد عليك يا الله، استشفاءك يا الله، فبحق جاه عندك وأبصق الفأساء يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم يا الله، اللهم أنت الشافي، اشفنا شفاء لا يغادر سقما. اشفنا شفاء لا يغادر سقما. اشفنا شفاء لا يغادر سقما. اللهم أنت الشافي واشف مرضانا، واشف مرضانا، واشف مرضانا إنك أنت الشافي. أذق الفأساء رب الناس. اللهم يا الله لا نرجو سواك وأنت رجاؤنا يا الله. وأنا لن نهلك ولن نهلك وأنت معنا. Wa anta rajauna ya Allah, faj'alna ya Allahu ahlal Indonesia salimin, alimin fi kulli bala'id dunya wal akhirah. Allahumma ya ilahana min ibadikas syakirin wa min ibadikas sholihin was sabirin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa min ibadikal ladzina ya Allah masau fil ardi kahaunan wa na'muru bil ma'ruf wa nanha 'anil munkar ya Allah. Ya Allahu ya Haqqu ya Muqin, as'alana ya Allahu salimin. Wa man ma'afi fi kulli bala'id dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq, nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.